Tepat 1 minggu yang lalu, jagat dunia maya dihebohkan dengan fenomena baru bernama Om Telolet Om. Wabah Om Telolet Om ini bak seperti kilat menyambar hampir di seluruh belahan masyarakat di penjuru dunia hanya dalam hitungan hari. Lalu sejauh manakah Anda mengetahui fenomena Om Telolet Om ini? Sejatinya, klakson diciptakan sebagai tanda peringatan terhadap kendaraan lain agar lebih berhati-hati saat berkendara. Namun kini, alat tersebut tak hanya sekedar peringatan tanda bahaya. Namun, tahukah Anda pemirsa siapakah penemu klakson pertama di dunia? Ya, komponen untuk berkomunikasi dari produk otomotif ini awalnya ditemukan oleh pria berkebangsaan Amerika bernama Miller Reese Hutchison. Ternyata Miller ini adalah saudara kandung dari Thomas Alva Edison. Pada tahun 1908, untuk pertama kalinya klakson diaplikasikan pada sebuah mobil, di mana sumber tenaga dari klakson tersebut berasal dari sel baterai kering berdaya 6 volt. Pemirsa, klakson telolet yang kini sedang ramai diperbincangkan ternyata ada beberapa jenis. Jika berdasarkan dayanya, klakson telolet memiliki 2 jenis, yaitu 12 volt dan 24 volt. Selain dari daya, klakson telolet juga tersedia dalam varian listrik dan angin. Fungsi media listrik dan angin ini sendiri memiliki tujuan untuk menggetarkan membran yang pada akhirnya akan menghasilkan bunyi seperti telolet. Lalu, sejak kapan klakson telolet masuk ke Indonesia? Sebenarnya banyak sekali versi yang mengklaim tentang kapan tepatnya klakson telolet ini masuk ke Indonesia. Namun menurut penuturan dari Ketua Komunitas Bismania Ari Setiawan, klakson telolet ini masuk ke Indonesia pada tahun 2000-an, tepatnya tahun 2002 sampai 2003. Lebih lanjut, ia mengatakan bahwa asal-usul klakson telolet ini bermula ketika owner perusahaan otobus efisiensi yang bernama Teku Eri Ruby Hamsyah tertarik dengan suara klakson yang ada di negeri Arab Saudi yang berfungsi untuk mengusir unta. Kemudian ia melihat klakson yang sama itu di sebuah pameran di Jerman. Lalu ia membeli 1 pasang untuk dipasang di busnya. Nah, setelah dipasang di busnya itu, akhirnya banyak dari para pengusaha perusahaan otobus lain yang ikut tertarik mengikuti PO efisiensi. Kalau perkembangan klakson telolet setelah booming ya, mungkin setelah booming saat ini ya banyak juga yang mengikuti PO-PO yang pasang telolet sekarang ini udah menyebar di seluruh Jawa, bahkan mungkin sampai di luar Jawa juga sudah ada yang klakson telolet. Berbeda dengan versi yang disebutkan oleh Ari Setiawan, ternyata masyarakat Medan jauh lebih dulu mengenal klakson telolet. Hal ini terbukti dari sebuah video dokumenter pada tahun 2005 yang menunjukkan sebuah bus milik perusahaan otobus Sinabung Jaya yang sudah menggunakan klakson telolet. Namun begitu, tidak banyak orang yang mempedulikan keberadaan jenis klakson bertangga nada tersebut. Klakson telolet memang sangat khas dengan bus-bus yang ada di Medan, khususnya bus antar kota dalam provinsi. Dengan tampilan yang eksentrik, berbagai tulisan stiker dan alunan musik disco menjadi ciri khas bus ini. Jika sebelumnya terdapat 2 versi pendapat mengenai gelombang kemunculan klakson telolet di Indonesia, ternyata baru-baru ini netizen juga dibuat heboh dengan beredarnya video yang diunggah oleh akun Facebook Video Sejarah. Dari rekaman video yang memiliki durasi 42 detik itu, ternyata suara klakson telolet sudah ada di Jakarta sekitar tahun 1971, ketika zaman Gubernur Ali Sadikin. Dalam video yang diunggah tersebut terdengar jelas suara klakson telolet dari dalam mobil sejenis oplet yang ditumpangi oleh Ali Sadikin. Hingga saat ini tidak ada yang bisa memastikan kebenaran dalam video tersebut. Namun jika video itu benar, berarti klakson telolet yang saat ini sedang menjadi bahan perbincangan ternyata sudah ada di Indonesia sejak tahun 1971. Pemirsa, itulah beberapa versi mengenai gelombang kemunculan klakson telolet di Indonesia yang diyakini oleh sebagian orang. Nah, Anda lebih percaya versi yang mana nih pemirsa?
Siapa sangka fenomena Om Telolet Om yang sempat merajai trending topik dunia nomor pertama di jejaring media sosial Twitter dan sempat menjadi sorotan selebritas dunia memiliki beberapa dampak positif dan negatif yang dirasakan oleh sebagian masyarakat di Indonesia. Lalu, dampak apa sajakah itu? Dampak yang pertama ini mungkin terbilang positif, sebab demam Om Telolet Om yang sempat heboh beberapa hari terakhir menjadi berkah tersendiri bagi para pengrajin klakson. Salah satu pengrajin klakson dari desa Nguling, Pasuruan, Jawa Timur ini bahkan mengaku kebanjiran pesanan klakson telolet dalam sehari. Melonjaknya permintaan akan klakson telolet tentu membuat penghasilannya naik tajam hingga 75%. Dampak selanjutnya dari fenomena Om Telolet Om ini telah membuat persaingan antara sopir bus antar kota antar provinsi di pantai utara Jawa untuk memodifikasi klakson telolet guna memanjakan para pengguna. Ya, ada juga yang persaingan suara mobil saya bagus, bis saya ini suaranya ini gitu kan. Kalau ketemu gitu kan kadang bunyi-bunyian klakson gitu kan, kalau macet gitu kan juga. Meski fenomena Om Telolet Om menjadi ajang persaingan dan adu gengsi para sopir bus untuk memamerkan klakson teloletnya, nyatanya para sopir bus ini mengeluarkan kocek sendiri untuk memasang dan memodifikasi klakson telolet busnya. Kita dari perusahaan tidak ada, Mbak. Kita dari kru istilahnya gitu ya. Kita dari dananya dari kru, jadi bertiga lah kita patungan gitu. Jadi untuk klakson ini dari perusahaan emang nggak ada dana untuk pembeli itu gitu. Jadi kita dari kru sendiri patungan. Menurut penuturan organisasi Angkutan Darat Kota Semarang, fenomena Om Telolet Om yang berawal dari kreasi suara klakson telah meningkatkan animo masyarakat untuk menggunakan angkutan umum. Hal ini terlihat dari banyaknya anak-anak hingga orang dewasa yang berminat naik kendaraan umum karena berharap ada klakson telolet di dalam bisnya. Pemirsa, fenomena berburu klakson telolet juga berdampak terhadap masyarakat, terutama anak-anak yang berkerumun di pinggir jalan untuk memburu klakson telolet dan mengganggu arus lalu lintas. Bahkan menurut pengalaman dari Pak Eko Yuniadi, sopir bus Muji Jaya jurusan Jepara, Jakarta, dirinya pernah terjebak kemacetan sepanjang 1 km karena tersendat oleh banyaknya anak-anak yang berjejer di pinggir jalan untuk meminta klakson telolet dari para sopir bus. Pak Eko mengaku bahwa fenomena ini membuat para sopir bus merasa terganggu. Sebenarnya kita terganggu juga, Mbak ya. Masalahnya kadang ada yang sampai lari ke jalan. Itu kan membahayakan nyawa mereka sendiri gitu kan. Cuman gimana lagi ya. Kalau nggak gitu malah, kalau kita nggak ngasih klakson toilet itu, mereka malah posisinya dekat dari tempat ibadah, sekolahan, ataupun rumah sakit gitu ya. Kita nggak ngasih, Pak. Dan pemirsa, itulah dampak fenomena Om Telolet Om versi on the spot.